shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 17 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yung e shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 18, kaji 35 kaw na 43 hta na rai nga ai. Shanhte shi hpe tsun dan ma ai gaw, Nazaret mare na Yesu lai sa wa nga ai, ngu tsun dan ma ai. Dai shaloi, jahtau tsun ai gaw, Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe matsan dum la e law, ngu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yeriku mare na myi kyaw ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na chye lu ga ai. Elizabeth ngu ai shayi sha gaw, Louis hte hkungran ai Hungary mungdan na hkawhkam a kasha rai nga ai. Shi a asak grai naw kaji ai kaw na, gaida da mat ai. Machyi masha ni a matu, shi gap ai tsi rung kaw tsi tsi lajang ya ai. Dai hta grau nna, shi a aten hte n-gun atsam hpe akyu hpyi ai hta sha ten law nga nu ai. Shi gaw Franciscan lay missionary hpung kaw shang nna, ya dai hpung hpe yu makawp maga ai san pra ai jan rai nga ai. Shi hkungran ngut ai hpang, matsan jam jau ai ni hpe jaw lu jaw sha yu lajang ai hpe, shi a prat ap nawng da nu ai. Shi a madu wa mung, shi galaw ai lam ni gaw, teng sha Karai Kasang a mu magam lam re hpe mau na zawn re ai namik kumla ni mu hkrum lu ai majaw, shi hpe galoi mung karum ya nga ai. Dai mauhpa lam gaw, Elizabeth gaw manggang kap ai machyi masha hpe shanhte a yup ku kaw yup hkring sa shangun ai. Shinggan na, bai wa ai madu wa Louis gaw pawt mara tam let, nba hpe ka-aw dat ai shaloi, dai machyi ai masha wa gaw, wudang ntsa hta Madu Yesu a hkrang galai taw nga ai hpe mu dat nu ai. Shi a matsing buk hta mahkra dang chye ai Karai gaw Louis a wenyi myi hpe hpaw ya sai ngu ka da ai. Louis hpe zawn, anhte a wenyi hpe Madu Karai hpaw ya u ga, anhte a masin salum chyinghka hpe hpaw da nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Social Teaching ngu ai ga baw npu hta na, Solidarity, kahkyin gumdin lam, bugang masin machyi ngu ai ga baw hpe karen kachyan mat wa na nngai. Anhte gaw amyu ru sai, amyu baw sang, sut masa, myit masa nbung tim, shinggyim kun dinghku langai mi sha rai nga ai. Anhte gaw gara kaw mi nga tim, anhte a hpunau ni hpe bau maka na ni rai nga ga ai. Htingbu wa hpe tsawra ai gaw, machyi nga ai mungkan hpe tsi ya ai hte bung nga ai. Kahkyin gumdin lam a kaja ai lam madung gaw, tara rap ra lam hte simsa lam hpe tam ai lam rai nga ai. Wa sara byin Pawlu kru gaw simsa lam hpe ra ai rai yang, tara rap ra ai lam a matu shakut shaja u, nga nna sharin ya nga ai. Kabu gara ai shiga gaw anhte hpe simsa lam galaw ai ni tai na matu shaga nga ai. Anhte a hpunau ni yawng hpe tsawra ai myit gaw, zingri zingrat ai lam hte manghkang ni hte shinggrup da ai mungkan hta simsa lam hpe shabyin ya na matu tsaw shaga nga ai. Chyum daw nkau mi hpe garan kachyan mat wa na nngai. Npawt Nhpang laika daw kaba 12:1 kaw na 3 hta Karai Kasang gaw Israela hpe shaman ya ai gaw, amyu baw shagu shaman chyeju hkam la na matu rai nga ai. Kawn Kungdawn 72 hta kaga masha ni hte tengman ai hku hku hkau ai lam hta asak hkrung ai gaw simsa lam lu shangun nga ai. Shakawn Kungdawn 122 hta ngwipyaw simsa nga u ga law, Madu a matu nanhte a akyu hpe ngai tam na nngai. Zahkaria laika daw kaba 8 kaji 16 hta nang galaw ra ai lam ni gaw tengman ai ga tsun u, kaja ai hku dawdan u, simsa lam galaw u. Mahte a laika daw kaba 5 kaji 9 hta simsa lam galaw ai ni gaw a lu ma ai, shanhte hpe Karai Kasang a kashu kasha ni ngu nna shamying na mara ai. Mahte a laika daw kaba 5 kaji 21 kaw na 24 hta tawn hkungri de n du shi yang, shada da htinglu htinglai nga mu. Roma ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 13 kaji 8 kaw na 10, tengman ai hku asak hkrung ai ngu ai gaw, shada da tsawra hkat ai lam marai nga ai. Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika langai daw kaba 12 kaji 12 kaw na 26 hta, Hkristu a hkumhkrang daw langai mi tsinyam tsindam hkrum yang, yawng tsinyam tsindam hkrum nga ai. Daw shan langai mi shagrau sha-a yang, yawng mayawng kabu gara nga ai. Hkawlase ni hpang de shagun dat ai laika 3, daw kaba 3 kaji 9 kaw na 17 hta, yawng hta grau nna tsawra myit hpe bu hpun nna, Hkristu a ngwipyaw simsa ai lam hpe nanhte a myit masin hta up hkang nga u ga. Yawhan a shagun dat ai laika langai daw kaba 3 kaji 16 kaw na 18 hta, anhte hta nga ai Karai Kasang a tsawra myit hpe Hkristu anhte a matu galaw ya ai zawn, kaga masha ni a matu anhte a asak hpe ap nawng kau mayu ai myit hte sakse hkam ya nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Kut Hkai Jau a seng Kut Hkai daw 6 kaw shanu nga ai, Jan Rosa Sumlut Zing Naw gaw, shawng nnan RVA de laika ka lu ai ahkang jaw ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, shawng nnan akyu hpyi dat ya lu nngai. Sara Paw Lasham Yaw Htang gaw, 2024 ning April shata 1 ya shani, Sinlum bum majan hta asak ap nawng mat wa sai majaw, ngai kanu yawn ma majaw ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sak nga u ga matu, ngai kanu akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mungji Jau a seng, Mungbaw Urawng Bang Jung mare hta shanu nga ai, Shadang Petru Sahkung Zauring gaw, RVA de shawng nnan matut mahkai lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai hpe RVA matut mahkai lu na matu, karum la ya sai, Rat Miss Mary hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Rat myit mang yaw shada ai lam ni yawng awng dang lu u ga, akyu hpyi dat ya ai hte, RVA magam gun wa jau hte mama ni, sara, sara num ni yawng mung ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Banghkak Jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Shuli Jau ginwang Hkaw Ung mare hta shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum, chyeju shakawn nngai. Lai wa sai Oktoba shata 24 ya kaw nna ngai tsi rung sa rawng ai shaloi, mahtu malu, mabawk hkan nau ni ngai kanu hpe i tsi rung yu hkra atsawm sha sa yu gawn lajang la ai hte jinghku jingyu ni hte sara ni yawng mung sa gawn la ai hte akyu hpyi karum la ai a majaw, Karai Kasang a chyeju san san hte mai tsai hkam ja wa ai hte nta de angwi apyaw sha bai du wa lu sai majaw, karum madi shadaw la sai jinghku jingyu ni hte ma ni yawng hpe mung grai chyeju dum sai, karum la sai ni yawng a ntsa, ngai hku nna hpa chyeju n lu htang ai rai timung, Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam ja ai, sut su nga mu nga mai ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, an nau ni yawng hpe bau maka lai wa sai chyeju madu rai nga ai, Wa Anthony Maru Dau Lum, Nu Anna Lahtaw Nang Mun, Shawng Teresa Maru Nang Seng hte myu hte mungdan a matu asak ap nawng lai wa sai shaloi shagan ni yawng a wenyi ni, ngwipyaw ai mungdan hta ban sa ningngai nga u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai. Bai dai daw buga, Sam mung, Hpa Ping mare hta nga lai wa ai, Loi Hkam Bum hta galaw da ai chyoi pra ai wudang shagrau poi hpe angwi apyaw hte galaw la lu sai hpe na chye lu ai. Wudang shagrau poi hta wa jau hte hpung masha ni yawng sharawng shara hte shang lawm ai hpe na chye lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Buga hta nga ai wa jau hte hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja let makam masham lam hta grau nna shakut lu mu ga, anhte buga mung lani hte lani grau nna rawt jat galu kaba wa u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang, tangbaw atu shangwi shapyaw da ai, Ma hpe hkum kayat ngu ai, yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba jau aseng munglu sha ninghtawn paga rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya kanbaw bungli a majaw pang wa ginra, Hulushan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten shawng lam hta majan gasat shakut nga ai myu tsaw hpyen du hpyen ma ni yawng madat n-gun awai la lu mu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Prang Kadung jau ginwang San Yawhan Sara ninghtawn Hkaibang mare kaw shanu nga ai Jan Teresa Lasang Kawp Mai gaw shawng nnan, Karai Wa chyeju hpe shakawn nngai. Mai Jayang jau ginwang hta Karai a magam gun nga ai, Wa Jau Paul Lahpai Awng Dang, Wa Jau Hpau Dau Tu Ja, yan hte ya ten Mai Jayang kaw nga nga ai Wa Sha Daw hte Wa Jau ni, nu mama ni, tara hkaw sara ni, Sara Mahtu Ahtun, Sara Num Lahtaw Jan Nan, Sara Galau Tu Ring, Sara Mahkaw San Li, Sara Jangmaw Tu Lawt, Sara Marip Naw Tawng, Sara Num Pau Sang Tawm Ja, Sara Lahpai Zau Mai, Sara Num Nhkum Kaw Nan, Wa La Komiti Hpung ni, Nu Num Komiti Num Hpung ni yawng ngwipyaw hkam kaja let Karai a magam hta grau grau na shakut ap nawng daw jau lu ga matu kyu hpyi ya dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Lai wa sai ten hta Dingsing jau aseng Lahtaw Hka Pra Lawk Lahkawng kaw nga lai wa nna, ya ten Mandalay Saint John jau ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn ai. Lai wa sai 1991 ning hte 1992 ning hpaji sharin ladaw hta, Manmaw Sara Daw ginwang Manje Nazaret mama jawng kaw mama kaba tai lai mat wa sai, mama Jabawk, mama Kaiji ni, mama Kaibre, mama Agata hte rau nga lai wa sai, manang ni, Hpawre Hkawn Mai, Wa Hpai Rai Ja, Mahka Bawk Ling, Myitung Ji Tawng, Nbwi Hkawn Nan, Malang Jacinta, Lahkang Kaw Shawng, Htu Shan ni yawng hpe galoi mung myit dum nga ai, yawng hkra hte tinang nga ai shara kaw nna hkap madat marit shabai n-gun awai la lu ga matu, myit dum shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Jaseng Pan gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Lai wa sai ten, Prang Kadung jau ginwang, Jangmakawng hta nga lai wa nna ya Laiza, Up Hkang Rung kaw myu hte mungdan a matu magam gun shakut nga ai, Tsabawk Jangma Bawk Li, ngwipyaw hkam kaja ai hte shi galaw gun hpai nga ai magam bungli ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang lam woi madun ya ai hte atsawm sha ap nawng gun hpai shakut shaja lu u ga. Shi hte rau magam gun nga ai ni, myit rum manang ni yawng mung hkam kaja ai hte ba hkoi hkap madat la lu ga matu, myit dum shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw ya ten, Madu a dai daw buga ni hpe tawn kau da nna, shara shagu hta chyam bra let ja gumhpraw tam hkawm nga ai. Samung munglung na tsawra ai manaw manang, kanau kasha, jinghku jingyu ni yawng hkrum hkrang a hkam kaja ai myit ngwi simsa ai shaman chyeju hte sak hkrung hkawm sa nga let galaw sa ai magam bungli ni mung awng dang u ga matu, myit dum shakram let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lucia Labang Jaseng Pan, Teresa Lasang Kawp Mai, Madalena Lasang Hkawnrani, Laksan Ra Sharawng hpyi shawn dat ai, Ma hpe hkum kayat ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Wunpawng buga shara mi hta, mahkang nu ni hpe tawn da. Mungdan a magang hta, gawng gawng atsam shapraw ra. Jan pru dan hta shingran mu nga, jan shang dan du hkrum ai yu, shara shagu, bai li bai la, sheng mawng sheng hkang sheng rai nga ma daw. Hkum hpawt lu, hkum rai lu, hkum hpawt lu, hkum di lu, an nap sha mi naw kaji nga myit su na dan garai n lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Yaw, grau nga na lam jahkring mi jahkring ga, ngwi pyaw na lam jahkring mi tawn ga, myu sha lawt lam hta she madung re. Rau nga dan ni n law ai nga, hkrung tsup dan ni n law ai nga, nang tsun ai yawng gaw she teng law. Hkum hpawt lu, hkum rai lu, hkum hpawt lu, hkum di lu, an nap sha ni naw kaji nga myit su na dan garai n du. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Wunpawng buga shara mi hta, mahkang nu ni hpe tawn da. Mungdan a magang hta, gawng gawng atsam shapraw ra. Jan pru dan hta shingran mu nga, jan shang dan du hkrum ai yu, shara shagu, bai li bai la, sheng mawng sheng hkang sheng rai nga ma daw. Hkum hpawt lu, hkum rai lu, hkum hpawt lu, hkum di lu, an nap sha ni naw kaji nga myit su na dan garai n du. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Yaw, grau nga na lam jahkring mi jahkring ga, ngwi pyaw na lam jahkring mi tawn ga, myu sha lawt lam hta she madung re. Rau nga dan ni n law ai nga, hkrung tsup dan ni n law ai nga, nang tsun ai yawng gaw she teng law. Hkum hpawt lu, hkum rai lu, hkum hpawt lu, hkum di lu, an na kasha ni naw kaji nga myit su na dan garai n du. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup lu. Ngai kawa hpe hpaw ma lu, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Yaw, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. Yaw, ma hpe hkum madup, ma hpe hkum maye lu. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-15477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.